Рашид, гьеб ккола тӀоцебесеб иргаялда бищун кӀудияб роль кьолеб жо гьеб вацлъи щула гьабиялъе. Нужеца хал гьабе, къойил щуябго какда, жиб-жиб къойил цо чи цо чигун дандчӀвазулев вугонани, гьев чиясулъ бугеб рокьи цӀикӀкӀараб букӀинарищ цогидав диналъул вацасе, дов Россиялда гӀумру арав жиндир вацасдасаги лъагӀалида жаниб гӀидалъул къоялъ гуронани жив вихьуларев. Гьелъ нилъее жакъасеб къоялъ гьеб чӀаго гьабизе къваригӀаралдасан. Дуниялги гьеб буго жиб гьечӀоги гӀолареб, гӀезеги гӀолареб жо гӀурхъи лъезе лъачӀунани. Нужеца хал гьабе, жиб-жиб росабалъа Хасавюрталде щвезегӀан чи гъурщида хадув улев заманаялъ, жакъа бугониги метер жиндихъ букӀине-букӀинареб лъалареб, абадияб рукъалъе жиндие кинабниги къваригӀулебщинаб жо батиялъе сабаблъун бугеб рукъовги вукӀун, Аллагьасул рукъалъ «ХӀайя гӀала салат» абидал какде вачӀуларев чиясул гӀумруялда щиб баракат лъелеб? Нижеда бичӀчӀула, цо чи хъизан-лъималазе магӀишат гьабулев вугонани хӀалалаб бацӀцӀадаб, дов чи регӀулевги гьечӀонани ине, гьеб иш дида бичӀчӀула. Амма дида бичӀчӀуларо дуниял рагӀалде щвезегӀан гъурщида хадувги ун, Аллагьасул рукъалъ вачӀайин ахӀулаго, телевизоралда цевеги чӀун, ищу тебеялъухъ балагьун чӀарав чи. Аллагьасул рукъалъ гъов валагьулев вуго, гъос ищу тебе балагьулев вуго, гурищха? Гьелда релълъараб цоги-цоги гӀемер-гӀемерал жал нилъ Аллагьасул диналдаса гъафул гьариялъе жив сабаблъун бугеб. Гьелъ тӀарикъаталъул устарзабаз, хасго Сайфулла Къадияс «Канзул МагӀарифалда» хъвалелдасан ккола, вирдазул бищун лъикӀаб бугила жамагӀаталде хьвадин абун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалги гьелъухъ руго. Бищунго хӀинкъизе ккаралдасан ккола, аварагас абураб рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама сахӀихӀияб хӀадисалда жаниб, жинца къасд гьабунила, жиндир бакӀалда имамлъиялъе чиги тун какде рачӀичӀел чагӀазул минаде рухӀизе жив инев абун цӀулги бакӀарун. Жакъа цо вали-шайихас цо чиясдасан цо жо абунани, нилъеца доб Дагъистаналдаго дурдудизе гьабула, амма аварагасул рагӀи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нилъер рукъзал рухӀизе къасд гьабунин жинца абураб, доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀиялъе нилъер гӀинтӀамиги гьечӀого. Гьеб жакъасеб къоялъ нилъеде ккараб унтиялдасан. ХӀакъикъаталда, какде жамагӀаталде хьвадулев чи, хасго рогьалил какде, гьевила Аллагьасул зимма цӀуниялда гъоркь вукӀунев вуго. ХӀажжажица цӀехолаанила цо чи чӀвазехъине махалъ, дуца рогьалил как банищин жамагӀаталда абун, банин абидал дос дов чи чӀвай толаанила, хӀадисалъукьа хӀинкъун, цощинаб жинца досие гьабураб заралалъ Аллагьас жив чӀвазе гурин абун. Гьелъ гӀемерисел гӀадамал жакъасеб къоялъ гуккулездасан ккола асбабазде балагьун, материялъ гуккун, Аллагь кӀочон, гьелъ рес гьечӀо, радал бакъанида Аллагьасде руссичӀого. Рес гьечӀо, жамагӀат каказде хьвадичӀого инсан ругьунлъанани, инсанасе лъугьула хӀакъикъаталда тӀабигӀатлъун рокъоб бараб как жинда каклъун бихьулареб. Нужеца хал гьабе, гьелдаса кӀудияб нигӀмат щиб букӀинеб жакъа къоялъ инсанас. Нилъеда бихьула нилъер умумул магӀарухъ масжидахъ каказде хьвадулан. Цо кьерда цинги рацӀцӀадал гӀалимзабиги рукӀуланила, цо кӀиго кьерда цӀаларал чи гӀемерал рукӀиналъ. Я гъозие тёплый полал рукӀичӀо, я лъим хинабулел асбабал рукӀичӀо, амма машгитал гъо цӀезарулан дов заманаялъ ретӀун сабулабиги, ай тӀингъалги. Жакъа къоялъ нилъее камураб щиб бугеб? Кинабниги условия Аллагьас нилъее кьун буго, хасго хасалалъ къуялъ, къу гьитӀинаб заманаялъ, жинда лъалареб какал мухӀкан гьабизе, дибирасухъе маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан нилъ гьукъулел чи щал ругел, ОМОН-ищ къватӀиб чӀун буго, яги хӀукуматалъул 30-абилеб гъуркьараб векалъул заманиялъ гӀадинан жасусалищ руго, щивде вачӀана, щивде вачӀичӀо абун халабизе. ХӀакъикъаталда нилъ руго Аллагьасда цере щибго гӀузру гьечӀел чи. Къиямасеб къуялъ гӀемер хӀисаб-суал нилъедасан цӀехезеги бугел чи, гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда рехсулелдасан ккола, нужеда цо чи жамагӀат какалде хьвадулев вихьани, فاشهدوا له بالإيمان, нужеца гьесие нугӀлъи гьабе иманалдалъун. Иман букӀун гурунани, 25 нуха дов чи Аллагьасул рукъалъул ахӀиялъе жавабги гьабун вачӀинищ? Ал-Имаму ШагӀранияс тӀухьдузда рехсулелдасан ккола къасе жинда тӀаде рачӀарал хӀалазила Аллагьасул рахъалдасан жал рачӀулел вализаби, шайихзабазде тӀаде, бакӀаб къаркъалаги хадуб бахъархъун бухги анила жив машгиталде, цущинав устар вачӀичӀинги абун, кӀвахӀалал нилъ гӀадинасел муридзабасан муридзаби рукъур чӀезе гуринаб. Нилъер жакъа бугеб тӀабигӀат гьеб буго. Цо машгиталде вали-шайих вачӀулев вугин рагӀанани, киса-кирего ракӀарила гъо машгиталде рогьали какде. Гъо вали-шайихасул щиб къимат буго, Аллагьасул къудрат-гӀазаматалде дандеккун Аллагьасе гӀоло бегьуларищ нилъ рачӀине? Аллагьасул рухӀ кӀодо гьабун бегьуларищ нилъ рачӀине? Гьелъ Аллагьасе гӀоло гьечӀеб нилъер гъобги халалъулар. Гьеб дин, гьеб ккола единственный, цохӀого-цохӀо бугеб нух, нилъ ахирзаманиялъул балагьаздаса цӀунизе. Гьеб ккола инсанияталъе Аллагьас рещтӀараб хвасарлъи. Агьлулъунги бусурбаби гьарурал, хасго гӀарабал. Амма гъол бусурбабаз гъоб дин бахчараб заманиялъ, цересел анбиял-русулазухъе рещтӀарал дол аварагзабазул сифатал насраниязулги ягьудиязулги гӀалимзабаз бахчараб киниги, гьединанго доб диналъул сурат бусурбабаз жиндир бугеб куцалъ бихьизеги гӀаламалда течӀеб заманалъ, Аллагьас дол цогидал гьаруна бусурбабазе балагьлъунги фитналъунги. Жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан ккола бусурбабазе нилъ мех-меха нилъедаго русси. Нилъ балагьи ругищ нилъ хӀакъикъаталда дол умумузул мангьаж нухалдасан улездасан, адабияб рахъалъги, инсанияталъул рахъалъги, гӀадлу ритӀухълъиялъул рахъалъги, гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Нилъее жакъа къварагӀараб гьечӀо жугьутӀаздехун нилъеца ахӀи-хӀурал гьаризе. Нилъее къварагӀун буго дол жугьутӀаздехун бойкотал гьаричӀого нилъерго напсалдехун бойкотал гьаризе. Нилъеца рухӀулел анашабазде бойкотал гьаризе. Нилъеца гьекъулел адреналиналищ дол, долдехун бойкотал гьаризе. Нилъеца хӀалтӀизарулел таблеткабаздехун бойкотал гьаризе. Нилъер гӀолохъабаз тӀад ретӀулеб, тӀад къараб шаргӀалда данде ккечӀеб ва динго руччабаз ретӀа-къаялдехун бойкотал гьаризе. ГӀемерго жакъа къуялъ нилъеда жаниб бойкотал гьаризе жо, амма нилъеца гьеб гьабулеб гьечӀо. Цинги цохӀо жугьутӀаздехун бойкотлъунин абун щиб кьелеб, чанго аза-азар мунагь гьеб гуреб нилъеца гьабулебги буго. Гьелъ нилъее жакъасеб къуялъ къварагӀаралдасан ккола Аллагьасде русси. Аллагьасде нилъ руссичӀебгӀан заманиялъ балагь Аллагьасги борхулар. Гьеб Аллагьас ракьалда лъураб низамалдасан. Муса гӀалайгьиссаламасул къавм букӀа, НухӀ гӀалайгьиссаламасул къавм букӀа, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул къавм букӀа, кинабго Аллагьас Къуръаналда рехсун буго, нилъеца жиндасан гӀибрат босизе. Нилъее жиб гӀакълулъун, хал гьабилъун букӀине, гьеб жакъасеб къуялъ бусурбабазе къварагӀаралдаса, амма жакъа гьел гьелде гьечӀо. Щогъу, киса-кибего хӀалтӀизабулеб. Аллагьасе нилъее гуро къварагӀун бугеб, Аллагьасе къварагӀун буго нилъер рекарал ракӀал. Нилъер радакье рахъун Аллагьасда цебе хӀели сордо кӀудияб махалъхӀаги. Гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ Аллагьас нилъедасан балагь бурхилищ, кидагоцин бурхуларо. Аллагьас абулелдасан ккола жив рекарал ракӀазда аскӀов вугин абун. Аллагьасдехун тавбу гьабун, руссун хӀелун, исламияб диналдехун нилъ рачӀа. Нилъее гӀараб мисал хӀисаб буго, нилъ цӀодорал ругонани. Ракъасеб къуялъ талихӀ бугев чи вуго жинца жиндир наслаби масжид-мадрасалде ругьун гьарурав чи. Ал-Имаму АхӀмадил эбел гӀадинан эбел, гӀисинал лъималги рачун мажгиталде арав чи. Дов АхӀмад, разияллагьу гӀангьу, хӀинкъулев вукӀун эбел чӀун йикӀарай, масжидалда къватӀи рогьалил какда гъов къватӀи вачӀизегӀан. Гьеб жакъа нилъее къварагӀаралдасан, амма нилъее гьеб бокьун бугищин абуна, нилъее бокьун гьечӀо. Къасаваталъ, дуниялалдехун бугеб рокьуца, жаниса ракӀ бецлъиялъ, мажгиталдаса къватӀире аравго кинавго вуссула жив-жив жиндир мазгьабалде. Дов чиги вукъун, хобалалъа къватӀиве щведал, насвай балес насвай бала мацӀалда гъоркье. Хъалиян бухӀулес хъалиян бухӀула жаназа букъун, 20 минут иналдего цӀадилъун бухӀула хобаласа къватӀиб. ЧӀанда хъурулес чӀанда хъурула, гьеб кинабго ккола нилъер духовный рахъалде сагъ гьабизе кӀолареб унтилъ. Гьелъие бищун лъикӀалдасан ккола Аллагь гӀемерехсе. ГӀадатияб куцалъ инчӀого, цӀаруе инчӀого, жакъа кинабго модаялде сверун бугеб, лъикӀал чагӀазда аскӀоре хьвадун, малъараб гьабун, гъоз малъараб нилъеца хӀалтӀизеб. Гьеб буго единственный нилъедаса балагь бурхулеб жо. ХутӀанщинаб махалъ нилъ рукӀизе руго дов мехтарав чиясул мисалалда релълъун машин бачулев, цин асда тункун, цин дасда тункун, цин гъосда тункун, гъуркьараб векалдаса кӀвараб тункун-тункун бусурбаби ине ругеб киниги. Нуца халабе, исламалде ячӀарай гӀурусалъул ретӀа-къай цӀикӀкӀараб батула чанги Дагъистаналда йигей, чанги бусурбанал наслабазул ясалдасаги. Нижехъе ячӀулан церегӀанго санабаз ислам бусарай гӀурусай, ислам бусарай гӀурусай. Хъизамалъ абулан, жий нечун йикӀулила долдаса долъул ретӀа-къайги бихьун, дой ячӀиндал долъухъе рачӀулел нилъер руччабиги рихьун, я бухдузда жо гьечӀеб, я керен-бетӀер бахчичӀел, я рас бахчичӀел, гӀадатияб куцалъ нахъехун къараб кӀазги, щибго исламалъул кӀвар гьечӀеб. Гьеб буго жакъа нилъеда бусурбабазе ккараб унтиялдасан. Ислам бусарал дозие дин буго цӀияб жо, доб Мадинаялъул агьлуялъе дин цӀияб букӀараб киниги. Амма нилъее гъолъул тату хун буго, дуниялалъул тату нилъеда тӀад бергьиялъ. Шагьватал лаззаталъ нилъ асирлъун гьариялъ. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, Аллагьасул диналде руссизе гьунар кьеги, гӀун бачӀулеб наслуялъе тарбия кьезе Аллагьас нилъ кантӀизареги.